lieu es vardà o dovair. Wahrheit oder Pflicht? Pflicht. Tü stos ingolar il velo del detectiv. Okay. Super Suella! Metta qua il velo. Wahrheit oder Pflicht? Pflicht. Ti sto scriver ti fora tschül sül auto da magia. Sül auto del magister? Hi. Ok. Super! Allegra, sun qua tias figlias. Hi. Hast du fatg ina dad ellas? Qua gista quai. Amor, quai dell'auto. Ah. Ciao. Hai tu vis incina pinturar sull'auto? Na. E tut il velo? Na. Stgir Hi. Non era tu quai? Na. Ah, qui! Ossa subito ciappa giù al velo e sdracc e spunga e hai da pulir l'auto e manar inavant il velo del detectiv. Los! Ok, va. Ok. Oh, meis auto es darcheu net. Ah, Subito ciao manar inavant il velo del detectiv e la riva! Che dir? Wahrheit oder Pflicht? Scheiße! Wahrheit oder Pflicht?